Il serait normal que vous m'interrogiez. Pourquoi 30? Pourquoi ce nombre et pourquoi pas un autre? Bien sûr, on pourrait croire que c'est Nelly Arcan qui m'a mis cette idée dans la tête. Après tout, elle en parle ouvertement dans Folle. C'est là, noir sur blanc, plutôt noir sur jaune, comme les pages de ma copie trop usée. L'idée vient pourtant de bien avant ça. Du plus loin que je me souvienne, je n'arrivais pas à m'imaginer un futur après mes 30 ans. 30 ans, c'était le début de la fin, le moment où l'on commence à glisser sur une longue pente. Et moi, je voulais échapper à la descente, m'éteindre soudainement, sans adieu dégoulinant de drame pour ce monde qui ne m'a jamais comprise de toute façon. Ça vient donc d'il y a longtemps, ça s'est forgé tranquillement dans mon esprit, une fois de plus. Elisabeth Murdell m'enlève les mots de la bouche, ou plutôt du cerveau, ou des doigts, peu importe. It happened gradually, then suddenly. Murdell dit ça à propos de la dépression, mais moi je dis ça à propos de vieillir, c'est la même chose après tout. Enfin, dans ce cas-ci, dans ce cas précis, c'est arrivé graduellement et puis soudainement. J'étais jeune et je ne me voyais pas vieille. Dans ma vingtaine, quand les gens me demandaient mon âge, je répondais toujours 28. Eux crédules et moi sans doute crédible, je veux dire, comment contester l'âge de quelqu'un si elle le dit, c'est que ça doit être vrai? Pourquoi se vieillir? D'habitude, c'est à la baisse qu'on ment. Mais dire ça, c'est de ne pas savoir ce que c'est que d'être semi-jeune et semi-jolie, de penser avoir toute la vie. Dire 28, comme on dit l'infini. Dire 30, un nombre qui n'arrivera jamais. Et s'il arrive, je le verrai d'avance et je l'éviterai. Comme une fois, j'ai évité un chevreuil en conduisant sur la route. Le chevreuil courait devant moi, devant mon auto. À gauche, il y avait la rivière et à droite, il y avait le fossé. C'est beau, la Montérégie. Au lieu de choisir l'un ou l'autre, il continuait d'avancer droit devant, dans la lumière de mes phares, puis il a fini par bondir vers le fossé. Moi, j'aurais choisi l'eau et d'ailleurs, à chaque fois que j'empruntais ce chemin-là, ça me passait par la tête, ça me chicotait de savoir que juste un petit coup de vent pouvait m'envoyer dans la rivière. Un instant d'inattention, un jour on est en vie et un jour on n'est plus. C'est tout. Gradually, then suddenly. Les femmes des tapisseries s'animent pour me parler de toi. Leurs organes claquent au vent, j'écoute leur musique, tandis que castagnette, mes genoux fondent. Je continue la promenade, ciné-club, à chaque fille, son cubicule vitré, sa salle d'exposition. Mon amour et moi, main dans la main, après avoir visité ces installations, arrivons à la mienne. Nous observons les alvéoles de mes poumons qui pentèlent sous la cloche de verre. Bientôt, il n'y aura plus d'oxygène. Il fait bon d'assister à cette agonie en mangeant du pop-corn. Sonore et harmonieuse, mes morts nous enchantent. On s'est tous habitués à l'aiguille, au fil blanc qui contraint, les plaies lâches, fourmillantes au repli. Pulsants et intermédiaires, les traumas se nourrissent d'eux-mêmes. Leur patience n'arrive jamais au bout de la faim. Se gratter le bobo pareil que tout le monde, à force de se faire appuyer dessus, il giclera bien, révélant les secrets dont la blessure se gorge pour grandir. Au colmatage, je préfère glisser le levier entre chair et peau, appuyer de tout mon poids, voir ce qui dégringole saute hors des interstices. Le corps retourné comme l'intérieur d'un manteau que l'on veut économiser. Je n'ai archivé ni le bon grain, ni l'ivraie, l'arve ou diamant, j'ai tout remis dans mes pores. Et je me suis portée comme si c'était mes noces. J'ai accueilli perte, déchets, insomnie et fructification, tendu les bras à la glaire, aux plantes précieuses, aux papillons de nuit. J'ai sarclé mes tristesses et bardassé les pointes de joie qui jadis avaient dardé mes surfaces. Il s'agit de bercer les visages perdus et les visages retrouvés dans l'entrebâillement des cicatrices. Et parfois, c'est moi seule qui dégrafe mon visage, strap par strap, l'enlève de son support. Prise entre l'autre et soi, ma face ploie, finit par décoller de ses armatures et coule.